ntev kawg nkaus los lawm tsis tau tuaj Vias Cas, yog li ntawd wb tuaj Vias Cas txij thaum peb lub teb chaws Los Tsuas no mob cov kab mob 19 los no ces lawv tsis qhib lub pob tw xais no li lawm na. Lawv tsis qhib rau neeg tuaj ncig tuaj thoob thiab thas xab nab lub pob tw xais no li lawm ces yog li wb tuaj ua ib qho niag me nyuam ntawv xam mab no rau tus yawm yij no ces wb lam tuaj yees rau nej cov niam cov txiv saib tias zoo li niaj hnub niam no los yog tam sim no tej nom tej tswv lawv tsis tau qhib na, lawv tsis tau qhib kev ntoj ncig kev ua si ces tsis muaj neeg li. Ces tsis muaj neeg li na. Lawv tseem tsis tau qhib. Peb lub teb chaws Nplog no ua si no ces tsis tau muaj neeg tuaj li. Wb nyob sab nram no yees ntawm lub pob tw xais mus rau sab puag pem tab laj xaub na. Qhov no yog tig mus rau sab tab laj xaub lawm. Sab nram no nws yog tig mus rau ncauj ke mus rau puag nram Khiau Tsheb Xais Taib los yog mus rau tim Doos Dooj na, tim Mab Has Vij Lais Heej Xaj tid lawm. Tsis muaj neeg tuaj li na. Neeg tuaj sib kho sib kuag li no na, tej chaw ua si nyob rau tuam ceeb Vias Cas no lawv tsis tau qhib ces tsis muaj neeg li na. Nej caum wb, wb yuav coj nej sawv daws peb mus saib kev ua si nyob hauv tuam ceeb Vias Cas na. Lub tsev loj loj dawb dawb paug tom no yog ib lub tsev nom na, nom lawv lub tsev ua hauj lwm. Hnub no lawv tias xam nas nas nyoo las mus tis no ces yog txhua txhua lub kab xuas no mus tis ces yuav tsum khwb rau lub no na. Peb tsis muaj num peb tig tuaj xwb. Yog lawv cov neeg muaj num muaj laj muaj kam ces lawv tseem ua laj ua kam ces lawv yeej tsis ntoj ncig tej no na. Qhov tiag tiag peb lub pob tw xais no yav sawv ntxov thiab tav su no tsis muaj neeg na, tiam sis thaj tsam li 5 moo tsaus ntuj ntawd ces lawv cov pej xeem Nplog cov niam cov txiv nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas no ces lawv mam li tuaj, ces lawv tuaj ces tuaj khiav ncig lub pob tw xais no kom lawv tawm hws muaj lub zog khov kho xwb na. Tam sim no kuv los sawv kiag rau ntawm lub uas pas dej ntawm no na. Lub pas dej no yog ib lub pas dej uas lawv tso dej tsaws tsag rau sawv daws saib. Yog li tsis muaj neeg tuaj ces lawv tsis tso dej tsaws tsag na. Yog neeg tuaj coob coob lawm ces lawv mam li tso dej tsaws tsag rau sawv daws saib ua si yom. Cov niam cov txiv sawv daws yam ntev kawg nkaus los mam li tuaj txog pob tw xais no ib zaug na. Txij thaum kuv ncaim hauv lub tuam ceeb Vias Cas no mus tsev ces yog xyoo 2010. Ces xyoo no twb yog xyoo 2022 lawm na, mam li tuaj txog rau hauv tuam ceeb Vias Cas no na. 2022 lawm, ntev kawg nkaus lawm mam li tuaj txog rau tuam ceeb Vias Cas dua ib zaug na, cov niam cov txiv sawv daws yom. Nej raws wb mus ua si na. Lawv kuj tu tau tej vaj nyom tej vaj ntoo no zoo nkauj kawg nkaus thiab na, cov saib sawv daws yom. Siv sij hawm tu cov xyoob cov ntoo no tsis yog yooj yim na. Wb los ze kawg nkaus lub pob tw xais no lawm na, nyob kiag hauv qab pob tw xais lawm xwb. Nyaj tej zaum hnub puav no xwb ces lawv yuav qhib kev ntoj ncig ua si hauv peb lub teb chaws no na, ces tej zaum neeg yuav tuaj coob lawm os. Tam sim no lawv tsis tau qhib na, lawv tsis tau qhib ces thiaj tsis muaj neeg. Yog lawv qhib kiag kev ntoj ncig ua si lawm ces neeg yuav tuaj ua si coob na. Qhov no yog hauv lub qab ob hnub kiag na, lub vaj kaj ces kaj li no na. Qhov no puag pem no ces yog puag pem pais rau pem tab laj xaub lawm na. Nyob kiag rau hauv lub plawv pob tw xais hauv no cua tuaj nplawm ntws xwb na. Cov saum no yog cov lais xim xas vaj thab nab tham, los yog lawv hais tias vaj thab nab tham hij khoom pab phe nis khoom laus npu has na. Wb yuav nyob hauv no yees rau nej saib xwb na cov saib sawv daws yom. Wb yuav nce tsis rau saud vim rau qhov lawv tsis tau qhib kev ntoj ncig hauv ob hnub no ces lawv tsis tau qhib neeg nce mus sab saud mus thaij duab puag saum lub ob hnub saud na, nyob puag saud thaij tuam ceeb Vias Cas lawv tsis tau qhib ces tsis laib mus na. Lawv tsis qhib chaw ua si ces lawv tsis muaj khoom noj khoom haus li na, tshaib plab kawg nkaus li na. Wb los tom lub hauv paus ntoo na, ua si zaum nkaus ntxoov ntxoo tom no. Lub hauv paus ntoo tom no ces puag thaum peb tseem tuaj ua zog nyob rau Vias Cas thiab peb tseem tuaj kawm ntawv nyob rau Vias Cas ces txhua txhua hnub vas xaum vas thiv ces peb teem hluas nkauj tuaj ua si hauv pab tus xais no ces peb los zaum ntawm tej hauv paus ntoo no xwb na. Qhov no ces qhov chaw peb zaum tham hluas nkauj ntawd. Koj thiab kuv peb sawv daws kheev tuaj lub pab tus xais no ces yog thaum kuv yees lub hauv paus ntoo no rau nej saib ces nej yeej paub tias qhov no yog qhov chaw twg thiab qhov no yog ib qhov chaw uas zoo li cas. Peb ntau khub hluas nkauj hluas nraug peb sib paub thiab peb sib nyiam thiab peb tau los sib sau ua niam txiv ces yog peb tuaj ua si ntawm qhov no thiab ces peb ho tuaj zaum qhov no ces peb sib nrhiav laib ntawm thaj chaw no na, ces peb thiaj li sib yuav tau na. Ces tej tug nyob puag qaum teb ntawm teb chaws Nplog, tej tug nyob puag qab teb teb chaws Nplog los sawv daws tuaj ua zog nyob rau tuam ceeb Vias Cas no ces sawv daws tuaj sib ntsib ntawm lub chaw no ces los zaum ntawm tej hauv paus ntoo no sib tham, ces sib hlub sib nyiam ces mam li raws mus pem vaj pem tsev ces mam mus sib yuav na. Ces qhov no ces peb thiaj li ib qhov chaw uas peb sib nrhiav na, qhov chaw peb sib nrhiav. Qhov txhua txhua hnub thaum peb tsis tau sib yuav los txhua txhua hnub peb yuav tau sib teem tuaj ua si ntawm qhov chaw no, tuaj zaum ncig cov uas ntug xim mas zoo li no na. Cov ntug xim mas zoo li no ces thaum lub sij hawm uas lawv tsis tau muaj cov kab mob no ces hluas nkauj hluas nraug tuaj ces hnub vas xaum vas thiv lawv tuaj ces thiaj txawj coob tshaj plaws na. Tuaj ces zaum pawg lug raws cov nqaj xim mas no hlau tus ntug xim mas li no xwb na. Ces tus hluas nkauj twg yog tsis tau muaj hluas nraug es koj ntsia zoo nkauj tsis tsawv es koj xav tham ces koj txav zog mus tham xwb no na. Yog koj mus tham yog nws nyiam koj lawm ces nws qhia nws qhov chaw nyob chaw xauj rau koj ces koj mam caum qab mus tim tsev ces mam li mus sib tham. Sib tham ces yog sib nyiam lawm lauj no ces mam ua nkauj ua nraug na ces mam li sib teem tuaj tas li rau ntawm thaj chaw no no na. Qhov chaw no mas cov niam cov txiv sawv daws yog nej pom thaj chaw no los yog ib phaum neeg ib yam li kuv rov qab mus rau hauv, yog nej pom thaj chaw no ces tej zaum nej tseem nco qab txog nej lub neej qub qab yav tas los na. Tej khub ces sib sib tham ces tsis sib tau ces cia li sib ncaim lawm thiab no na. Cov niam cov txiv sawv daws cia li sib ncaim. Ces yog thaum rov qab yees txog thaj chaw qub no rau sawv daws saib ces ua rau sawv daws rov qab nco txog lub neej qub qab tias, thaj chaw no thaum ub kuv poj niam yog kuv paub nws nram pab tus xais es wb thiaj tau sib yuav. Ho tej tug ces rov qab pom daim duab daim video no ces nws kuj tias, pom daim video no kho siab dhau lauj, nco kuv tus qub hluas nkauj thaum ub wb sib paub nram pab tus xais, wb sib tham ntawd tiam sis wb tsis sib tau sib ncaim lawm lauj, rov qab pom pab tus xais kho siab heev lauj no na. Cov saib sawv daws, qhov no yog ib qho chaw peb sawv daws tuaj sib nrhiav, yog ib qho chaw peb sawv daws tuaj sib pom sib paub. Yog li ntawd, coob leej ntau tus kuj tau los ua txij ua nkawm, coob leej ntau tus kuj sib plam ntawm thaj chaw no mus lawm thiab los kuj yeej muaj. Yog li thaum rov qab yees txog thaj chaw no, kuv ntseeg hais tias koj thiab kuv peb ib leeg yuav muaj ib txoj dab neeg na. Cov saib sawv daws yom, hnub no kuv yuav tuaj yees me ntsis no rau peb tau saib ua kev lom zem ua si xwb na cov saib sawv daws. Tuaj txog qhov no na, tus tom no yog ib tug yawm yij, tiam sis mas nws kuj tham tham qhia kuv hais tias thaum ub nws kuj muaj ib lub neej tuaj nyob rau hauv Vias Cas no ua zog hauv no thiab ces txhua txhua hnub yog thaum so hauj lwm tsis tau ua zog ces lawv yeej los ua si hauv lub pob tw xais no ces lawv los nrhiav hluas nkauj tham hauv no. Nws kuj muaj ib zaj dab neeg tham hluas nkauj nyob rau hauv pob tw xais no thiab na. Tam sim no nws mus yuav poj niam lawm ces rov qab tuaj txog thaj chaw no nws kho siab kawg nkaus thiab. Tuaj nyob kho siab khuav. Koj tau ncaim lub uas pob tus xais no mus tau tsawg xyoo koj mam rov qab tuaj no? Xya xyoo kiag yom. Txij thaum uas khiav pem 52 pais pem zos pem peb pem ces yeej tsis laib tuaj li mas yog. Mas hooj. Ne, nws muaj ib zaj dab neeg ib yam li kuv hais dhau los ntawd thiab na, peb cov uas kheev tuaj rau lub pob tus xais no ces hnub no rov qab tuaj txog ces coob khub nkauj nraug uas nws tuaj sib ntsib hauv no sib paub sib hlub es sib yuav lawm, coob khub hluas nkauj hluas nraug tuaj sib paub hauv no, ho sib plam tsis laib sib yuav. Hnub no rov qab tuaj txog hauv lub pob tus xais no mas kho siab kawg na. Nws los nws lawv muab hloov lub tshiab ne ntau xyoo na yom. Thaum ub peb tuaj tuaj mas tus ntug xim mas no ces yog vas xaum thiv ces hluas nkauj tuaj zaum puv nkaus ib khub ib khub li na. Ho tus uas ntug tim lub hauv paus ntoo tim no los hluas nkauj ces yeej tuaj zaum, hluas nkauj hluas nraug ces yeej tuaj zaum tsheej khub tsheej khub tim tej no li os. Ces hnub no rov qab tuaj txog no, hnub no yog xyoo 2022 lawm, xyoo no xyoo 2022 ntev kawg nkaus lawm na. Muaj kab mob ntau yam ces hluas nkauj tsis tuaj, tej no ces nplooj qhua zeeg tshaws los rau tej no tsis muaj neeg tu li thiab lauj. Yog hluas nkauj tuaj tuaj mas tej nplooj qhua no mas ntsoog tas li os. Hluas nkauj Hmoob los kuj tau tham, ho hluas nkauj Pub Thawj los kuj tau tham yom, tuaj qhov no yom. Hluas nkauj tuaj coob tiag tiag thaum ntawd na yom. Tuaj lub sij hawm 4 moos 5 moos yom. Ces yog tuaj sib tham yog sib nyiam lauj ces 6 moos 7 moos ntawd ces pais tom Khiav Khoom ces pais pw npab phav lawm tej thiab xwb yom. Muab xav txog mas ntev kawg nkaus lawm na. Ncaim mus tau xya yim cuaj kaum xyoo no mas rov qab tuaj txog li no saib, tseem rov qab vaj phaj khw lam, rov qab pom tej qub hluas nkauj khw lam lawm. Kho siab kawg na yog ntawd. Yawg kho siab kawg nkaus, yawg tso nkauj kho kho siab mloog xwb na.